udah ada pelatih gampang lah tuh. Kapatondo dilamunai anak bade badai malamun busana gambar masih itu gambar bagus itu badai malamun ladusana dinanda besarolekamano kini lakamanggapai untung badan la
panjare layoti wong omama baditapian sifat pituai ropanili layo untuk omama lajunya haji panayonya pun kini tagonang dilawitan kodun sana warila ampunan tata sabui jonang bukan tuanai kaji tumbuh diramba kota rapi tolong rundukan korape diruji jangan babelo jalan kawanda pitulo di dalam foto kami nangko kamangarang kaba kosase tolong tunjuan kok bana dipuji jangan badoso kito padoala duduk basalo jonan manurun sayo kalamba manapik talu sarembangan meminta ampun kami bakaba kurang dak nyato didenangkan jadilah bamban kamarambarami balainya di salindo kabalai anak bunga pasang kau jadilah nasib badan kaba-kaba kau jiko tasabui dinamo sobat jiko usaha semua tapi rawang banda orang kami bandaan tunggu bamban di sawali carito kawan direnangkan badan jomato ndak mali
Kapagulito dari tanga, si potong di ate batu. Kabacurito na nidanga, ko bohong guru dan tak tahu. Kapagulito dari ulu, panjangnya ampe puluh dapo. Layan Sultan Namirullah, anak tuanku sia banda. Kabacurito randa olu, antarupo karano gawa. Jiko tasabui dinan salah, o usahasu. Usamu diasa kanabana. Hari pagi orang babi duk tarui kamu Oseria bicarito masuk tabilangnya di Indopuro di jadinya di daerah Indopuro. Adola apa Amiruddin, duo joete sinursia. Ku apa memang orang takababana, kan takaba orang baga, kan tak bilang orang bansi, takaba kayu di nagari. Mana tu kekayaannya, jika dan bilang panjang mana. Usah dipatah-patah kacang, diambil saja nambah bunga. Usah dirantang panjang-panjang, dan pilih sadopa guna. Kadenetong kekayaan apa Amiruddin, iti mamuti di talau kabau maisam di kubangnya jawi majira di padangnya. Kosawa janjang bajanjang, koladang tumpah batumpah, tumpah ke apa Amiruddin. Ado batoko di pasar Indopuro, cuy tuana ko dan bilang, karajo apa Amiruddin, menggalinyo setiap hari. Ndak tangguang kekayaannya, iko dan bilang, cuy apa Amiruddin, ndak ada netong lah mulai. Delamu inyo apa nanjo ete, kan inyo ado barakna dua orang. Nanggadang anak laki-laki, banamu si Buyung Herman. Nangkete anak perempuan, banamu Piesi Herman. Tumpak ke anak apa Amiruddin, kada bilang Buyung si Herman. Tak dan hilang panjang bana, cuy tu bana aku dan etong. Inyo kan sadang mawa sekolah inyo di SMP di Indo. Dari Indopuro inyo wa sekolah kabalai lasa. Cuy tu bana inyo kini, ya biari babilang hari.